Quilmes. Hola, soy Josefina y tengo 24 años y soy de Quilmes. No, la verdad que hice comedia musical un par de años, pero dejé. Ahora estoy haciendo patín artístico y no, nada, talento no sé. Me gusta, sí, no, me gustaría porque no sé, tengo, supongo, una personalidad, no sé si diferente, pero qué sé yo. Es media, no sé si diferente, pero quedaría que hablar. Y bueno, no sé.